Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no nyob tsev xwb na, yuav coj nej mus saib peb cov txiv hmab txiv ntoo, mus saib paj txiv duaj, lub caij no paj txiv duaj twb tawg na. Yog li ntawd leej twg xav mus ces kuv coj nej mus saib tau peb cov paj txiv duaj yuav tawg ntawm no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yuav los qhia txog peb tsob txiv lws uas txi zoo heev na, ib xyoos mas nws txi ob phaum na, txi phaum tshiab phaum tsauj na. Yog li ntawd kuv coj nej saib tsob txiv lws no yog ib tsob txiv lws uas txi zoo heev, tiam sis lub sij hawm no ces nws tsis muaj txiv, tsis txi na yom, ib yam li twb txi tas twb noj tas ces lub caij no ces rov qab pib tawg paj mus rau lwm phaum na. Tsob no ib tsob txiv lws qab zib, yog ib tsob txiv lws liab plawv qab heev. Yog hais tias leej twg xav yuav noob yuav yub coj cog ces peb muaj mus tau na, peb ua tau yub ntau heev li. Cov txiv lws no thaum txi mas ib lub mas muag tau 30,000 40,000 na, tùy theo ib yam loj thiab yau nej sawv daws no na. Tsob txiv lws uas tom qab no yuav txi thiab loj, tsob no mas zoo heev na. Tsis tas li ntawd cov txiv lws no yog ib co txiv lws uas qab tshaj plaws sawv daws. Hnub no ces nyob tsev xwb. Hnub no ces ib yam li tshav ntuj kub kub ces nyob tsev xwb. Hnub no ces ib yam li zoo zoo thiab muaj ntsis tshuab tshuab cua thiab na sawv daws na. Es yuav coj nej saib peb cov txiv hmab txiv ntoo tej vaj tej tsev na. Tsis tas li ntawd los peb muaj tshuaj yej thiab peb tseem muaj txiv hmab txiv ntoo ntau tsav ntau yam txhua hom na. Yog hais tias leej twg xav tau thiab leej twg xav yuav coj mus cog ces tau kawg na sawv daws na. Nyob nyob ces kho siab rawv na sawv daws. Ib yam li hnub no tshuab tshuab cua li, tag kis no ces tshuab tshuab cua tshav ntuj ces muaj ntsis kub kub laj laj siab, ces nyob xwb ces tsis muaj dab tsi ua ces yuav coj los qhia kuv cov txiv lws thiab qhia txhua tsav txhua yam uas kuv muaj rau nej sawv daws na. Hais tias leej twg pom kuv ces pab like rau kuv thiab nej sawv daws. Nyob xwb ces tsis muaj hauj lwm ua ces niaj hnub piav pem hais lus xwb yom. Yog hais tias leej twg kho kho no ces tuaj nrog peb hais lus, tuaj nrog peb nyob mus ncig peb tej txiv lws txiv hmab txiv ntoo na. Nyob xwb ces khoom kawg na, tsis muaj hauj lwm ua thiab yom. Ib ntus no ces hauj lwm ces kuj ua tas thiab. Ib yam txhua tsav txhua yam, liaj teb los twb muab sau tas, pob kws tshuav pob kws tsis tau siav ces tsis tau mus sau ces tau ob hnub no ces khoom khoom nyob xwb. Niaj hnub nyob haus cua li no xwb mas laj xwb yom. Niaj hnub nyob haus cua los nrog nej piav pem thiab los qhia tej me paj xyoob paj ntoo, me txiv hmab txiv ntoo rau nej sawv daws kom nej sawv daws tau paub thiab pom thiab tau paub txog peb tej txiv hmab txiv ntoo thiab tej txhua tsav txhua yam no na sawv daws na. Tshuab cua kawg yom, tshuab cua thiab tshav ntuj yog tsis kub heev, kub kub tau laj laj siab ces nyob piav pem ua si, ncig ub ncig no ua si txaus ces los noj tas pw dag ho xwb na. Hauj lwm ces yeej tsis muaj ntau, ib ntus no ces twb ua tas. Tshuab tshuab cua cua hlob kawg na, hnub no ces nyob cua hlob tiag li lawm.